Ka chim lo ma final kai ka Kan thawpi chuah hna usih law. Zong Go. A thok cang, a thok cang, heavyweight champion. Angki sen in Lian Ceu, angki rang Venezu from Nagaland. Hi hna hi voikhat an tong bal cang i Venezu nih voikhat a rak tei bal cang Nagaland zuamnak ah atu hi kan ram a rai voi hnihnak an zuam sila voi thumnak an zuam sila Lian nih Rung Lian Ceu le Venezuela kha 50 veve laksawng kan pek piak kan alawm. CYO President Van Lian, thank you so much. Ralring tuk ve a lang ngam bak ko. All right, this is heavyweight champion final. Paitang ta kha imer pa na phet na lai. Pu Siang Cung Uk pawng ṭhumi kha ralring tein zoh ko okay a vei sual lai a tlu sual lai. A ka aa nih a thaw chuah a phit la cu tlu ko lai cu. Rel lo si, rel lo, rel lo si. A mak lo lo. Na tuk bak yo. Na tuk bak Heavyweight final. Rung Lian Ceu, Angkisen, Angkirang Venezuela from Nagaland si. Ana te rih lo. You are now watching the heavyweight final between Rung Lian Cheo and Venuso Doho. Come on. Come on, bro. Pu Thang Hre Chin Brother nih tu a paimi champion a paimi hi sawma veve laksawng kan pek piak hna kan i lawm. Lawm kan i lawm. Pu Mawng Lian nih Venezuela kha 50 a pek. Kan i lawm. $50 for Venezuela from Mawng Lian. Hey! Hika hin Zangtlang Bongbong timi nih 50 veve laksawng a kan pekpiak. Zangtlang Bongbong kan i lawm. Atu a paimi hi vawlei cung tumpi lai. Alright, an thok ṭhan lai. Rung Lian Ceu, Angki Sen, Dai Som Sen voi khat a tei. Mon! Kanmah kan inn tuan le kan tei lo nak ding bi taktak ko he Rung Lian Ceu. Kan ram ah kan tei, kan ram ah kan tei ve hau. Vai ah kha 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 zei kum si zongah khul i rak rami si ca tha pek kha kan dai thlang ve na la lo mu. Amin amin lo. You have a chance. Lai pa! pakhat Venezu laksawng pek kan lawm Dallas lei si. 1 minute left. 1 minute chung e an tei lo cu a len lai maw? Minute 5 tang rih. Minute 15 si ca sing kho cu minute 10 i voikhat zero si ahcun a len lai ta kum lai lo minute 5 na pai ṭhan lai. Atu minute 10 chungah voikhat veve na tei si ahcun ṭangkawm um te lai. Mipi zohtu kha kan i pal lo dingmi ah thawng kan thanh hna. All right, 30 seconds left. Mah a dih i an tei lo si ahcun a len lai minute 5 an pe ṭhan lai. 15 seconds left. All right, first round, first round. First round is finished. Pian, final. All right, on to our second round with 5 minutes left. Rung Lian na that chuah. Voikhat na tei cang kha. Tei ṭhan ah. Voikhat cu van tei Pu Ṭial Sang a tathir tlaih awk ṭha ti lo ti. Thinphang, a thinphang. Zan zan ka mang chia cang ti phun cang. Pu Van Ceu an har an har lo ru nih a ṭam e aw chuah man lo zei dik si thei lo. Kha tha pe hlah. Ziah keimah ka au lo nan dai bia. Ha. Wa. Rung Lian Venezu. Vawlei cung ṭhaw bik he. Come on, man. Good time. Rung Lian Ceu ralring ralring. Cunglei khan minute tang timi kha rak au pah maw maw ka khi ko lo. 3 minutes 30 seconds. The remaining time is 3 minutes 24 seconds now. A lak ding si cu. Come on, man. Ni zawn ni lak lo a caan si. Amah amah si. Alright. Alright. Yes, Venezuela. Come on. I help that ko hi. Lai pei aa paimi cu amah pahnih nak ṭhawngmi cu an fawi ti lai lo. It's 2 minutes remaining. Time will not stop. You have to be started soon. Injury si lo ahcun time stop khawh si lo. Left. Minute 2 tang. Second round, 2 minutes left. Come on, come on, come on. All right, referee nih kan rian rak deuh tuah hau lo caan kal caah. All right, about 1 minute and 45 seconds left. Venezu, Venezu, come on! Come on! Venezu, Venezu. Come on, come on, Venezu. Adi hlang ah putil sang za mai tim cang tu hi. 1 minute on the clock. Wow, wow, wow! And the time is ticking. Come on, Rung Lian! All right, 50 seconds. Rung Lian! Rung Lian Ceu nih tei si ahcun Carson Zathang nih zakhat ka pek lai tiah laksawng kam. 30 seconds left. Come on, come on. 20 seconds left, second round. Keep going. Keep going. 20. Come on. Come on, come on. 10, 10 seconds. 9, 8, Go. All right. All right. 2023 WPC West Kan Lai Pathang Ram Lian Ceu Ram Lian Ceu. Congratulations. Atu na pei hi ka tei lai dah na zum ning te suah. Si hmasabik ah Pathian cungah lunglawm tampi ngei. Ka hlan te hin thlacamnak fakpi ngei i thla thlacammi a rung ka leh caah kaa lawm tuk Pathian cungah. Cun second ah ka family, ka friend, ka hawi, ka fiance nangmah cungah tampi lunglawmhnak ngei. Nangmah kam hna pi nan ra na ka support nak ruangah keimah zong teinak ka hmuhnak ka si. Nagaland ah kan tei i tutan na tei tikah hin zei zuamnak ah na teinak a ruang si nangmah nai khap ruang si maw? A pai ning nangmah nih na zoh tikah a technique na tei ruang a si zei ruang ah na teinak si den rua? Si ka teinak ruang cu kanmah lai pe ru kan i pei caah a si. Zetelnak ah ka lio khan ka tei zong khan a thal na ka tei lo ka bok tukum noi nih ka tei i ka rak tei lio khan amah nak a ru rak ka tei ve. E tu cu kanmah lai lai pe ru ding ka van tei ve ṭhan. Lai ka pe ru ruang khan si pah. Tutan pai lai hin voi dang ah pai kha nangmah le kan paṭawng zawi pai hna si kan tu ngai lengmang kan pai ter kho hna lo. Konak cun tutan ah hin cun na pai tikah hin zeidah ruang bik tutan na pai tu dah ruang bik hi laksawng ruang na si maw si lo paṭawng na tin caan ah si lo si lo dah bik dah na pai nu na ruang si. Si a ruang cu pakhatnak ah hin kan Lai kan Laimi nih kan i zu hi ka tei kan i zum kho ding a si. Mah hlan zong ah Ceupi he kan champion he ne pai i a tei lo ruangah keimah zong ka rak kir ṭhan i keimah zong ka dam lo bu ke nga khawm bu te ka amah tei duh le kan Lai miphun an kan tei sual lai ti ruah te ah rak ra ka rak pai ṭhan mi a si mah ruang ta cun ka pei si ti. Atu ah champion na si tikah fiansi na chim tikah khan nupi nei deng in phun han si tikah atu hi hmailei ah pai ṭhan ding lamah an challenge tu bantuk na so pai ding phun na lung ti maw? Tu lio cu ka thi lio se bia he a chim zong chim sual lai caah atu tu ah cun keimah ka pumpak ka ruah ning cun mah zong cu keimah ka decision zong si lo ka nu le pa zong kha ka hal ve hna lai i zeidah an ruah ve lai. Hmailei tu ah cun peih he kaa tim tuk ti lo nakan miphun le ram nih a herh ahcun cun keimah zong cu ka no te rih i theih lo cun a peih zong kaa pai tuk te ko men nain atu hi kei cu kan peih he a ṭhangcho chin lengmang mi si ko i kan nau le kut a um cang ko rua tiah ka ruah. A donghnak ah Laimi nih nangmah bantuk takpum taksa cha nih hi a fawi lomi si bantuk tein exercise na tuah ka fiang ti fiang i atu heavyweight in he lift na tuah lengmang mi na cawi lengmang mi hi tim mi na ngei maw nangmah body caknak maw si tu pei ṭhawng ding dah na ti atu biatak te i thil na cawi pengnak ruang hi zeidah hmailei international te bantuk hna a rit cawinak le zuamnak aa timmi hna maw ti kha kha mi si. Se mah ka limnak he a dang cu si lo kan Lai pei ca hin a si ko. Kan Lai kan Lai miphun ah Pathian nih ka pahrang ka pek ve ka pahrang hmannak ding ah hin mah hna zong ah hin gym ka kal i heavy ka rak tuah nak he si. Tutan ah hin a voi sarihnak World Pei Champion champion na si tikah kanmah lawng si loin Nagaland hin ka unau ai telmi piang zong hin na van tei tikah champion tei tikah hin a sunglawi khun kanmah zong kan lawmpi ti chim ka duh i atu ah hin kan mipi sin zohtu siseh kan ralkap hna ram le miphun ca do cu mah mi hna sinah biacah duh mi maw? Si kan Lai le ralkap hna zong nan tha rak chiah hau kan tei hrim hna lai tuni thaizing kan tei hna lo man ah hmailei cun kan tei hrim hna lai nan tha rak chiah hrim hau mah ka lam ah in mizapi nih kan in dirpi hna ti kha tlawmpal te van chim ka duh cun kan hoi Vinzu Mirang hon tlawmpal te ka van chim ko lai. Personally, I'd like to thank you for being here and competing with me. And hopefully, this is not my last, but maybe if God say, maybe we'll meet again one day. Thank you so much for being here, and you coach. Thank you so much.